Tere õhtust, on kolmapäev 6. september, eetris on Tallinna uudised. Vaatame üle tänase päeva olulisemad teemad. Tallinnas algas järgmise aasta kaasava eelarve ideekorje. Võitja ideede elluviimiseks on 1 000 000 eurot. USA maaväe ja regionaalhaigla ühisõppuse käigus simuleeriti kannatanute evakueerimist helikopteriga ning nende edasist ravi. Juba 4. korda avaneb linlastel võimalus rääkida kaasa linnaruumi õdusamaks muutmise teemal. 2 nädala pärast saab hakata esitama kaasava eelarve ideid. Tänu kaasava eelarve ideekorjele on viimaste aastate jooksul Tallinna linnaruum oluliselt rikastunud. Nüüd võib taas oma värsked mõtted valmis panna ja esitada 18. septembrist 8. oktoobrini kas digitaalselt või paperil oma linnaosavalitsuse või linnavalitsuse teenindussaalis. Kõik huvitavad ideed, mis laekuvad, saavad hinnangu ja siis jällegi tallinlased, iga linnaosa elanikud saavad ka endale meelepärase projekti valida. Rahva poolt välja valitud projektid on igas linnaosas teostunud juba 3 korral. Nimetagem siin kohal äsja valvinud kogukonnasaunad Harkujärve rannas, madalseiklusrada Põhja-Tallinnas või taimekatusega bussipeatused kesklinnas. Viimase idee autori sõnul ei olnud idee esitamine üldse raske. Ei, no rasket ei ole seal midagi. Et kui sul on idee, siis sa paned selle lühidalt kirja, tutvustad seda inimestele, kutsud inimesi hääletama, et see on selline mitte midagi keerukat minu arust. Mis te arvate, miks teie idee siis kesklinnas võitis? Ma arvan, et sellepärast, et inimestel on hästi oluline, et oleks järjest rohkem rohelisust. See on jälle selline võimalus, et kuidas seda rohelust panna sinna, kus noh, võib-olla seda traditsiooniliselt pandud ei ole. Linnapea hindab kaasava eelarve juures kõige enam ideede rikkust. On näha, et meil on nii mänguväljakud kui ka spordiväljakud, joogivee, kraanid, kõik võimalikud asjad. See tähendab, et inimesed tegelikult näevad, mis ümber toimuvad, saavad aru, et saab asju ka paremini teha ja aktiivselt pakuvad. Igas linnaosas viiakse ellu 1 avalikul hääletusel enim toetust kogunud idee. Projekti teostus tuleb linnaosavalitsuse poolt ning selleks on linna eelarvest eraldatud 1 000 000 eurot. Kas teie teate palju erinevaid linnuliike elab Tallinnas või kuidas käib lindude rõngastamine? Nüüd avaneb teile end linnumaailmaga kurssi viimiseks suurepärane võimalus. Paljassaares avati nimelt täna linnuvaatlus- ja rõngastuskeskus, mis on avatud kuni 14. septembrini. Paljassaare linnuvaatlus- ja rõngastuskeskuse eesmärk on äratada pealinlastes huvi looduse tundmise ja hoidmise vastu. Uus keskus loob paremad võimalused meie linna tiivulistega tutvumiseks. Huvi võiks kindlasti suurem olla. Teatakse põhiliike, aga määrata ikkagi pigem ei osata. Ja kindlasti see määramiskogemus, see tuleb kui kordades käia kaasas. Ehk siis sellepärast ka Tallinna linnuklubi teeb selliseid projekte, et oleks linnakodanikul see tugi ornitoloogide poolt, et saaks siis tulla tutvuma, saaks küsida, saaks uurida. Tallinnas sellist võimalust varem avanenud ei ole. Tallinn, Euroopa roheline pealinn 2023, toetas Paljassaare linnuvaatlus- ja rõngastuskeskuse loomist ja projekti Pealinna elurikas hoiuala Paljassaares mittetulundustoetusega 7363 euro ulatuses. Paljassaare hoiuala on üle euroopalise tähtsusega linnuala, kus on registreeritud 233 liiki linde. Neist 82 on Eestis kaitse all. Pooled neist on siis pesitsejad ja muidugi siin on väga haruldasi liike. Nii mitmekesise loodusega ala on just pealinnale suureks väärtuseks. See on Tallinna linnuklubil juba algaastatest olnud lahendamisel, et kuidas seda nii väärtuslikku, looduslikku paika pealinna elanikele nüüd tutvustada. Eestis algas lindude rõngastamine 1910. aastal. Aktiivsemalt hakati sellega tegelema pärast teist maailmasõda. Me paneme neile märgid külge. Kui need linde uuesti leitakse, siis teatakse nende liikumist, millised on rändetrajektoorid, kas nad on oma pesitsuskohast läinud või kuskilt mujalt. See on täielik info lindude kohta, näiteks ka looduskaitset ei saa programmeerida ilma, et
teatakse lindude liikumisteid. Neid püütakse, pannakse rõngas jalga, lastakse vabaks ja ta elab oma elu edasi. Kes soovib ka ise lindude rõngastamisega tutvuda, saab oma soovis teada anda ning registreerida aadressil linda.metsaorg@gmail.com. Paljassaare linnuvaatlus ja rõngastuskeskus on avatud 14. septembrini. Tallinna ja kogu Eesti kõrgeim büroohoone Arter saavutas oma kõrguse 111 meetrit ja sel kõrgusel tehti ka kiikingu ehk kiigega üle võllihoog. Just nii hulljulgelt tehti kiikingu ajalugu kõige kõrgema büroohoone katusel. Selle kohta anti ka majale tunnistus. Büroohoone Arter asub kesklinnas Olympia hotelli vastas ja varjutab nii hotelli kui kõiki teisi lähedal olevaid pilvelõhkujaid. Siia 28. korrusele plaanitakse katuse terrassi. No praegu me tõesti oleme sellises kohas, mis jääb ka tulevikus katuse terrassiks. Tõsi, siia ette tulevad klaasist piirded. Aga noh, mis teha? Päris kõrgel on alati kõva tuul. Arteri kvartal, mis on täna ehituses, on eriline selles mõttes, et on esiteks meie kõige kallim projekt rahalises väärtuses. Hoone ise on kõige kõrgem hoone, mida me kunagi oleme arendanud, 111 meetrit ja 28 korrust. Ja ka tulenevalt suurest mahust ja projekti keerukusest on projekti ehitusperiood kõige pikem, ehk ligikaudu 3,5 aastat. Büroohoone on juba 90. Osas välja üüritud. Suurüürnikuks tuleb Swedbank, kes oma kontori kolib siia 2025. aastal. Tallinna Lasnamäe linnaosa valitsus jätkab homsest hoovikohtumistega. Võttes arvesse elanike arvukust ning Lasnamäe territooriumi suurust, on plaanis jõuda kõigi Lasnamäe elanike koduhoovidesse mõne aasta jooksul. Sügisesed hoovikohtumised toimuvad teisipäeviti 3. oktoobrini. Lasnamäe päeval esinesid Eduard Tooman, Uku Suviste ning Karl-Erik Taukar. Paepargis sai näha vesiekraane, mille peale loodi ruumilisi ning visuaalkunstilisi elemente. Täiesti uue elemendina oli valgusetendusel tänavu kasutusel laserid ning valgustid. Põhja-Eesti regionaalhaiglas toimusid õppused, kus koostöös Ameerika Ühendriikide maaväega harjutati patsientide transporti ja kannatanutele meditsiinilise abi andmist. Ameerika Ühendriikide helikopter maandus õppuste raames Põhja-Eesti regionaalhaigla taha maandumisplatsile ning tõi kohale kannatanu, kes reani mobiiliga ka haiglasse toimetati. Nõnda harjutati kannatanute evakueerimist õhutranspordiga ning nende edasist ravi. Sellepärast, et üks asi on kopteri evakuatsioon, mis on selline tehniline tegevus, aga selleks, et kopteri evakuatsioon saaks toimida edukalt, efektiivselt, on vaja ka efektiivselt kommunikatsiooni. Ja selle harjutuse üks põhieesmärk ongi harjutada läbi kommunikatsioon siis ameeriklaste kopterimeeskonna ning Põhja-Eesti regionaalhaigla vahel. Kaasates sinna ka õhukontrollikeskuse, esialgsete tulemuste põhjal mina võin küll väita seda, et tegelikult me oleme valmis selleks. PERHis on suur traumakeskus ja ka Eesti ainuke põletuskeskus, ehk siis juhul, kui peaks juhtuma, et kannatanul on suur põletustrauma, toodaks ta just Põhja-Eesti regionaalhaiglasse. Ameeriklaste kopterid on aga omakorda selliseks transportiks väga sobilikud. Et sõjaväekopter toob PERHi haigeid on harukordne, tavaliselt on haiglal kasutada politsei- ja päästameti helikopter. Plaan on aga ehitada kopteriplats otse haiglamaja katusele, mis kindlasti kiirendaks kannatanutele abiandmist. Infrateenistus on vaadanud üle selle, et tegelikult meie plaan on ühel päeval ehitada P-torni katusele helikopteri maandumise koht. Nüüd see vajab palju planeerimist, aga ütleme, maja peab vastu. See on meil läbi uuritud. Nii et ühel ilusal päeval me tahaksime loota, et helikopter saab sinna maanduda. Samasugune õppus toimus augusti alguses ka Tartus koostöös Tartu Ülikooli kliinikumiga. Kas teie olete kunagi midagi bussi või trammi unustanud? Tuleb välja, et inimesed unustavad igasuguseid esemeid ühistransporti, aga ei viitsi või ei oska neid enam tagasi küsida. Bussipark hoiab aga asju vaid paar kuud. Kas te olete kunagi midagi
bussi, trolli või trammi või rongi unustanud? Ilmselt lapsena koolis käies, koolilapsena. Aga kas te saite ka selle asja tagasi? Sain vist küll, jah. Koolikott oli kunagi ammu. Jaa, seljakoti. Ja kas saite selle pärast kätte? Jaa, õhtul. No, bylo takoje, no, see oli väga davno. Skleroos zakončilse. Eelmisel aastal unustasid inimesed bussi, trolli või trammi 3100 erinevat eset, aga järele mindi neist umbes 800. Tallinna linnatranspordil on suisa omaette ruum, kus nad hoiavad asju, mis on ühistransporti unustatud. Vihmadega unustatakse sageli vihmavarjusid, aga nagu näha, on leiukohas ka palju muid esemeid. Asjade virvarist võib vaid oletada, et inimesed ei mäletagi, kuhu nad asjad jätsid või peavad vaeva neid üles otsida liiga suureks. Näiteks kooli algusega on tulnud lille unustatud, torte unustatud. Laulu-tantsupeo periood oli meile kindlasti suurem väljakutse kui võib-olla mõni teine suvi, sest tulevad lapsed mujalt poolt Eestist ja unustati ka mütsidest, telefonideni ja rahakottideni. Enne kui te tormate nüüd ummisjalu Tallinna linnatransporti, tasub infotelefonil 643 41 42 järgi küsida. Koduleheküljel leitud esemete alt on võimalik ka väike tabel täita. Ehk saate oma kaotatud eseme kenasti tagasi. Eesti Tarbekunsti ja Disainimuuseumis on veel viimased paar kuud avatud suur ülevaate näitus Tallinna juveelitehase toodangust. Eksponaatide seast leiab kindlasti palju äratundmisrõõmu. 1951. aastal tööd alustanud Tallinna juveelitehase ampluaa on olnud aja jooksul väga lai. Ühelt poolt on olnud toodangus kaunid hõbeehted, teisalt lauanõud ja söögiriistad, mis kindlasti on paljudes kodudes olemas tänaseni. Aga arvestades, et seda kõike tehti nii hõbedast kui ka melchiorist, melchior ei ole väärismetall, et selles mõttes see levik ja kättesaadavus võib-olla ka hinna mõttes oli tegelikult, noh, oli olemas, et nad ei olnud kaugeltki haruldased asjad suurem osa neist. Üsna omalaadne on Tallinna juveelitehase toodangus ühendatud ülemise otsaga sprotikahvel, millega sai siis süüa sprotte või muud pehmemat kala. Samas leiab valikus teisigi väga spetsiifilise otstarbega söögiriistu, millel tänapäeval ehk kasutus puuduks. On sellised teesõelal kujulised lusikad, kuhu saab panna selle teepuru sisse ja see lusikas läheb tassi ja kuumesi peale. Et see selline esemetüüp ja ka siis, ma arvan, et siit tuleb väga selgelt välja see vahe tegemine ka näiteks moosilusikal ja suhkruküflil. Hõbeehteid tehti juveelitehases kahel perioodil. 50. teisel poolel toodeti peamiselt töömahukaid ja uhkeid ehtekomplekte. 70. kui hõbe muutus defitsiitsemaks, tuli peale teine laine ning suured vormid asendusid väiksemate esemetega. Paari kümne järgneva aasta jooksul siis 90. välja sellega tegelenud hästi mitmed kunstnikud, nii et meil on eksponeeritud siin, ma arvan, ikkagi tuhandeid ehteid peaaegu, võib-olla liialdan natuke, aga tõesti, ütleme, sadu ja tulevad välja ka erinevad käekirjad, ka erinevad, ka tüpoloogiad. Näituse eksponaadid on suures osas pärit juveelitehase järglase OÜ juveelarhiivist, kuid olemas on ka Tallinna raekojale 75. aastal tellitud hõbedast veinikomplekt, milliseid on muuses väga vähe säilinud. Näitus kohalik ilu Tallinna juveelitehas on Eesti Tarbekunsti ja Disainimuuseumis avatud veel vaid mõned nädalad kuni 1. oktoobrini. Nädala vahetus tuleb mõnusalt soe ja suvine. 25 graadist suvesooja jagub kuni järgmise nädala kolmapäevani. Aga milliseks kujuneb ilm lähipäevil Tallinnas, kohe saame selgust. Öösel vastu neljapäeva on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm, võib olla udu. Õhutemperatuur on 7-9 graadi. Päeval on vähese pilvisusega sajuta ilm. Soojakraadid kerkivad 20 graadini. Öösel vastu reedet on vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Puhub edelatuul 3-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 11-13 graadi. Päeval on muutliku pilvisusega olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur reedel on +20-+22 graadi vahel. Öösel vastu laupäeva on pilves selgimistega ilm. Tekib udu. Õhutemperatuur on 11-13 graadi. Päeval on pilves selgimistega olulise sajuta ilm.
Enne lõunal püsib udu. Sooja on reedel kuni 23 kraadi. See oli kolmapäev, 6. september Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saate ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Meiega kohtute taas juba homme õhtul ikka kell 18.15. Ilusat õhtu jätku!